Dodam do mikrofonu podam Jurka Hałyszczocha. To jest ten pan, który tak bardzo lubi żemloki. Ja słyszałem, że pan dyrektor szykuje niespodziankę i na przyjęciu podał pierwsze danie żemloki. Ja zrezygnuję raczej, panie dyrektorze, z tego, że... W każdym razie ja Państwu powiem, że jest to fantastyczna przygoda. Pierwszy raz w życiu latałem ze spadochronem dzięki tu mojemu koledze Irkowi. Nie wiedziałem, jak się tym jeździ. Tak szczerze mówiąc, ja tych wszystkich nitów, co on tam właśnie mu dziwia, że on tym jeszcze furką kurcie. Trochę blachy tych, ale świetnie się daje radę, bo to fantastyczna przygoda. Muszę powiedzieć, że to jest tak fajna sprawa, żebyśmy czasem, jak może Mirek potwierdzić, robiło się bez dubli. Grzesia Stasieka to, czy Jurka Snoty to już się tak zna, że na przykład ja z góry wiem, jak nam powie Gienek jakąś sekwencję, to ja z góry wiem, co odpowie Grzesiu. Na 90% to się robi, także czasem Mirek robił bez dubla kompletnie te dyskusje, czy te odsypki jeden do drugiego wynikały. Zresztą przy pierwszym spotkaniu z moją narzeczoną było Gerdą, też tak było, więc jednak to wszystko normalnie bez dubla, to wszystko szło i to są bardzo fajna zabawa. Bardzo polubiłem kino ofowe. Naprawdę zupełnie inna atmosfera niż w kinach tradycyjnych. Przede wszystkim nie ma żadnego napięcia, jest luz, swoboda, przyjaźń po prostu się zawiązuje przy takich okazjach. Także zapraszam Was, jeżeli będziecie mieli okazję, zagrajcie w kinie niezależnym. Wspaniała przygoda. Nie, pierwszy raz przeżyłem takie coś, no nie spodziewałem się w ogóle tego, że będę, żeby nagrał w takim filmie. Naprawdę to, co powiedział właśnie tutaj Tolek, że przeżycie niesamowite. Niesamowite przeżycie, życzę Wam to samo przeżyć. Ja Państwu jeszcze chcę powiedzieć, że Andreas się tak zapomniał, że jak miał oglądać kwestię po niemiecku, to walł po śląsku jak pierun, także nic z tego nie było. Po grabiach, także Mirek musiał hamować te całe sprawy. Ja właśnie nie mam nic do powiedzenia, tylko oddać mikrofon panu dyrektorowi, żebyśmy już poszli się czegoś napić. Gromkie brawa. Dziękujemy bardzo gorąco. Byliśmy świadkiem premiery filmu Byzu. Gromkie brawa. Dziękujemy teraz bardzo serdecznie. Kolejny po Śląsku. Ja słucham. Irek też powie na temat tych laików w tym Na temat samolotu, no zapraszamy. Ireczku, powiedz ty, co jest ty przerzuć, ty przerzut w zasadzie z tymi dzięciołami, jakbyś tak wodził to wszystko. Dziękuję, że miałem możliwość. Pasażerowie właściwie oprócz tam tych scen z tymi butelkami, to właściwie zachowali się poprawnie. Nawet niektórzy z nich zachowali się lepiej niż tacy, powiedzmy, koledzy, koleżanki, którzy chcą zostać pilotami. Także oni mają wszystkie cechy, żeby spróbować się szkolić. Do czego zapraszam? Zapraszamy do wielkiego aeroportu. Można będziecie latać i przeżyć jakąś wspaniałą przygodę. Można również przeżyć wspaniałą przygodę z klubem filmu niezależnego, z Genkiem Kluczniowkiem, z Mirkiem Ropiakiem. Tak, mieliście okazję zobaczyć na kolejnym filmie po Śląsku i o tym, co dzieje się na naszych placach, czyli w Bezuchu. Szanowni Państwo, ja wszystkim bardzo gorąco dziękuję za to, że zechcieliście być dzisiaj tutaj razem z nami. Nie tylko dzisiaj, ale przez ostatnie kilka dni. Gratuluję jeszcze raz autorom filmu, gratuluję wszystkim aktorom. Mam nadzieję, że to nie jest koniec filmów po Śląsku. Takich filmów powstaje bardzo mało. Są one właściwie ewenementem, szczególnie filmy w pełnym metrażu, które trwają 1,5 godziny. Widzimy w telewizji Katowice czy w innych telewizjach regionalnych
występy kabaretowe, teledyski, ale filmów naprawdę po śląsku nie widać. Mam nadzieję, że to gdzieś tam dalej się rozwinie i inni wezmą przykład i też będą ta nasza gwara dalej kultywować. Szanowni Państwo, przypominam, że filmem Bysów zakończyliśmy 7. prezentację filmu niezależnego RFFN 2008. Życzę wszystkim jeszcze raz wszystkiego dobrego, szczęśliwego powrotu do domu. Uważajcie na nisko przelatujące samoloty. Dbajcie o siebie i do zobaczenia za rok. Dziękuję bardzo za wybranie. Ja teraz stary stoję i trzymam kamerę. Stoję i trzymam kamerę. Na RPFN jestem i kazano mi filmować wszystkich. Jest ta cip no. Między Niemcami a Tak. Miałem takie wątpliwości, jak przyjdzie, no. Fajna scena. To jest świetna scena, ale ciekawe, czy wiesz, czy to była celowa scena? Celowa. Znaczy, ale w takim aspekcie ideowym. Nie, no nic tego nie rozumiałem, o co to chodzi. No, bo tak potem piekli, nie wiadomo. Ale robię pan co zrobił. Dyrektor pozwoli na 5. Chodź, nie ma problemu. Może być więcej. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.